Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras kita tedis kerinana. Mari dage sibanaken kebaktin peringeti kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda. Ibanaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, ras AnakNa Yesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Invokasio man banta: Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Mari sialoi alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 127, ayat 1 seh kari kumpak si peteluken. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam o Yesus Raja kami, Kam bani kutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Teguh kami min, la terkelingking. Kam si mulahi kami, i bas pusuh kami nari, si ni doni e, teguh kami pe. Bere min KesahNdu, lias ateNdu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket Surga e, kesenangen e. Perpulungen, enggo banci kam kundul. E maka seh paksana kita ngogeken pengogen si pemena, ibuat i bas Heber 11 ayat 1 seh si peenemken. Heber 11 ayat 1 seh si peenemken, nina Kata Dibata bagenda. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa, kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perban ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sabap ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek, maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai Ia, sebab Ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si mbegiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Seh paksana kita ndengkehken Kata Dibata, tapi ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari dage ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, lalap ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu, o Bapa. I ja igejapken kami keleng ateNdu terus si negu-negu ras memeliharaken kegeluhen kami. Terlebih enggo ka kami taruhkenNdu, seh ka kami e me kap pulung i bas paksa enda, amin gia i bas rumah kami sekalak-sekalak nari, Bapa. I ja wari enda iperingeti kami me wari kerna kenangkihenNdu ku Surga. Kenca Kam enggo ndungi dahinNdu i tengah-tengah doni enda dalam rangka penyelamaten nandangi kami kerina anak-anakNdu si enggo ndabuh ku bas dosa, kenca e nangkih Kam mulihi ku Surga ku inganNdu ndube, gelah i je Kam ertahta memerentah doni enda ras kerina si nasa lit. E maka i bas mperingeti kenangkihenNdu e, radu ras kate kami mbukaken pusuh ukur kami, i bas kami ndengkehken kerna kataNdu. Bahanlah dage kataNdu si ialoken kami jadi gelemen ras cikepen man kami, i bas kami nerusi kegeluhen kami, seh Kam reh ka mulihi e me kap si pedua kaliken ngalo-ngalo kami. E maka pake kami kemahenNdu, Bapa, gelah ngasup ka kami nuriken sura-suraNdu, erpalasken Kata Dibata si enggo aturken i gerejaNdu. Sebab Tuhan kami Yesus, reh kami nembah mungkuk ku adep-adepenNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta, bagi enggo iaturken gerejanta, ibuat i bas kitab Markus, Markus 16, ayatna 14 seh kari ku empak, e me ayatna pe-20-ken. Markus 16 ayat 14 seh ku pe-20-ken nina bagenda Kata Dibata. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum Ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu. Rana ia i bas cakap si mbaru e. Adi cikapna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda mberitaken berita i bas Dibata nari, e i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Seh i jenda me sehna kerna Kata Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Mejuah-juah ras salom man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lit lima perayan si la terpisahken i bas kita selaku kalak Kristen. E me kap, mulai kin e Natal, Jumat Agung, Paskah, Yesus nangkih ku Surga ras nusurNa Kesah Si Badia. Kerina enda e me ibarat sada mata rante si la terpisahken, sada ras si debanna, e me kap saling kait-mengkait. Janah sendah enda radu ras kita e me kap mperingeti kerna wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Yesus nangkih ku Surga, ngatakenca man banta maka Ia mulihi ku asalNa ndube, sebab i Surga nari kin Ia. Ia nusur ras ndahi manusia, bagi kai e me si ikataken i bas piga-piga Pustaka Si Badia, banci pe sidah i bas Pilipi pasal 2. I ja nusur Ia jadi manusia guna nelamatken kita si enggo erdosa. Kenca enggo ndungi misina, e maka Ia nangkih mulihi ku Surga, lako kundul ras memerentah i jah nari. Alu e ngataken man banta makana Surga e lit. Janah ku je me tujun kegeluhenta kerina kalak si tek. Saja ngenca maka banci kita seh ku ingan e, ku Surga e, ikataken maka Yesus ngenca dalinna ku je. Bagi kai sidah kita e me kap, maka ope denga Yesus e me nangkih ku Surga enggo me leben pe ikatakenNa man ajar-ajarNa, maka nina, "Aku lawes nikapken ingan man bandu, gelah i ja Aku, i je kam pe." Janah tole ikatakenNa, maka nina, "Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada yang dapat sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Alu e menegasken mulihi maka Yesus me sada-sadana si banci dalan maka kita banci bengket ku bas Kinirajan Surga ntah pe ku rumah Bapa e. Adi kin banci ibandingken e me kap ibarat nina kin sada kunci. I ja tentu adi lit kunci, misalna i bas aku, kunci mobil, tentu labo banci e me setiap mobil kalak banci kubuka. Janah kunci ndai pe tentuna labo ka banci e me kap mbuka mobil kalak si deban. Tapi si banci ibuka e me kap tentu mobil si tuhu-tuhu memang lit i bas kami. E ngenca banci mbukasa. Bicara lit pe i bas kam kunci e, labo ka banci mbuka pintun mobil kami ndai. Jadi bagem ertina, makana desken kunci enda ndai pe si mbuka pintun mobil ndai. Bagem pe gelah mbuka pintun rumah Bapa i Surga e. Hanya e me kap Yesus ngenca kuncina, maka kita banci bengket ku bas kursi Kinirajan Surga e. Janah tentu enda banci kari tole sidah i bas teksta enda ndai. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Jadi arah enda ngatakenca man banta, maka geluhta labo kepeken terjeng i doni enda saja ngenca. Tapi tek kita, maka lit nge enda kegeluhen e me kap yang akan datang, kekekalen. Janah em jadi pengarapenta. Jelas pe maka enda ikataken i bas Johanes 14, i je ikataken Yesus sekali nari man ajar-ajarNa, termasuk man kita pe, maka i je ikatakenNa lit rumah Bapa. Jadi endam sidah kita i bas paksa si genduari enda, uga kita e me kap ngertiken kerna kai si nikataken oleh Tuhan Yesus enda. Sebab kai? Maka kepeken enggo pe ikataken Tuhan Yesus, ajar-ajar kepeken lenga ka bo ngantusisa. Enda ndai sidah kita arah teksta enda ndai. Uga kenca ia keke, la ia minter mis ku surga, tapi lit denga piga-piga dekah ia e me kap i doni enda. Lako guna kai? E me kap guna mpetetap ukur ajar-ajarna mulihi. Sebab kai? Ajar-ajarna e me kap enggo bene kinitekenna ras enggo pe ia ragu. Jelas ndai sidah i bas teksta enda ndai ikataken. E maka i bas mengawali teksta enda ndai ayat 14 ikataken dungna Yesus ncidahken bana man ajar-ajarna. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, kenca Tuhan Yesus keke i bas si mate nari, lit piga-piga kali Yesus ncidahken diriNa, ras pe mpetetap ukur ajar-ajarNa si enggo melala e me kap lanai tek ras ragu. Enggo piga kali ka pe Ia ncidahken diriNa man ajar-ajar si deban, man Maria Magdalena. Lit ka pe sieteh e me sangana dua kalak ajar-ajarNa erdalan ku Emaus, bage pe ras ajar-ajarNa si deban. Tapi e pe bagi kataken ndai i jenda makana ajar-ajar enda ndai lalap denga ka ia langa bo tek. Bahken pe lit ka teks-teks si deban cidahkenca, lit pe i kalak enda mulih e me kap ku bas dahinna si semula. I bas situasi si bagenda me perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa ndai. Bahkan labo hanya cidahkenNa diriNa, tapi katakenNa pe ndai jenda, ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna. Ertina kai? Yesus mengkritik kualitas keberimanen ntah pe sikap ajar-ajar i jenda. Adi teks bahasa Indonesia, Ia mencela, e me kap ikatakenNa i jenda ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka. Kai tujun Yesus i jenda? Jelas e me kap, lako e me tuhu-tuhu gelah banci menajamken mulihi semangat ajar-ajarNa. Sebab kai? Adi si ngidahsa pe la tek, adi saksi pe la tek, adi e me ajar-ajarNa pe ragu, i bas pikiren Yesus, uga denga ka kari kalak si la enggo ngidahsa, tentu maka makin sulit akan percaya ras tek nandangi e me kap Tuhan Yesus e. Alu bage tentuna misi akan gagal. Enda me si lit i bas pikiren Tuhan Yesus seh maka i jenda sidah kita, Yesus mengkritik dingen pe ipandangiNa kiniteken ajar-ajar enda ndai. Tapi pe Yesus labo hanya mengkritik i jenda, Yesus pe e me kap mereken solusi nandangi ajar-ajarNa. Sebab ieteh kang memang payo, memang sada pukulen si mberat kal, janah kesedihen si mbages kal si erbahanca maka ajar-ajar bene ras pe ragu kinitekenna. Enda erkite-kiteken tentu akibat peristiwa kematen ntah pe peristiwa salib si enggo waktu si enggo lepas, si erbahanca makana ajar-ajar pe tuhu-tuhu lit i bas titik iman yang paling rendah. Tapi sekalenda nina Yesus, "Ola nari la tek, tapi teklah, ola nari ragu." Kenca si e, kenca Yesus mereken edukasi man ajar-ajarNa, e maka ilanjutken Yesus ka e me lako mereken perentah, bagi ndai ikataken e me kap ayatna pe-15-ken. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, janah beritakenlah Berita Si Meriah." Ertina kai? Kenca Yesus petetap ukur ajar-ajarNa ras mereken edukasi, seh me paksana e me kap ngelakoken misi aksi. Alu ngataken ndai i jenda, "Laweslah, siari doni enda, beritaken Berita Si Meriah." Laweslah. Adi sinen i bas teks si deban Matius 28 ikatakenna i je, e me kap tole ka pe, "Laweslah, beritaken Berita Si Meriah." To go, to be, ras to do. Pergi, menjadikan, dan melakukan. Berita Si Meriah, euangelion, kabar baik, kabar kemenangan. I ja e me kap Yesus sebagai Tuhan, Ia sebagai Kurios, Ia sebagai Tuhan si erkuasa, si nipatuhi ras si nisembah, si nitaati. Em ertina Berita Si Meriah. Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. E maka i bas mberitaken Berita Si Meriah enda ndai tole itegasken Yesus pe i jenda lit tugas ajar-ajar, sekaligus pe i jenda e me kap tugas gereja kai e. Lit telu i jenda si ingetkenna e me kap tugas gereja. Mberitaken Berita Si Meriah, mpepalem kalak si sakit, ras mengusir e me kap setan. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ikataken ndai i jenda, i bas mberitaken Berita Si Meriah ndai, isuruh e me kap belagu mperidiken. Ise si tek iperidiken dingen terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek iukum me pagi. Injil Markus i jenda nuruh ras naksiken gelah ajar-ajar e, e me kap tugasna lako mperidiken. Ya. Janah enda tentu jadi salah sada dasar nandangi gerejanta guna ngelakoken e me kap perintah guna mperidiken. Janah i jenda labo ikatakenna uga carana, uga modelna, apakah iselam, apakah ipercik, apakah igedapken, labo ikatakenna, bahkan labo ikatakenna katawari e waktuna, anak-anak atau dewasa atau umur tertentu, saja ngenca ikatakenna i jenda peridiken nina i jenda. La ipersoalken e, bagi lit ka sieteh i bas belakangen enda persoalen i bas gereja-gereja si idah kita. Sebab kai? Gereja labo menyelamatken. Ya, cara labo menyelamatken. Tapi iman e nge si nyelamatken. Nina ndai jenda ise si tek, tentu e me kap si tek man Yesus terkelin. Janah ise si la tek nina ndai jenda iukum. Berarti arah enda ngatakenca lit e me kap surga ras lit neraka. Si terkelin tentu e me kap ia e me ku surga, si la terkelin tentu e me kap ia ku neraka. Janah tentu duana pagi enda isin. Ya, arah enda pe menegasken mulihi man banta sekali nari, surga e lit. Ya, saja uga banci maka kita seh bengket ku bas surga e. Ya, lit sada buku, Heaven Is So Really. I je nuriken kerna lit sekalak si mengalami nina pengangkatan ku surga. Ya, sampai 16 kali. Tapi labo turiken kami ate kami tentang, ya, uga cara pengangkatenna ras si debanna. Tapi pesanna si banci, si buat kita banci kang kita erlajar jenari. Ikatakenna maka nini sekalak si mengalami pengangkatan ku surga ndai dalam dunia roh nina ibaba ia, e me gawah-gawah si pertama, e me kap ku surga. Kenca si e, enca enggo idahna surga e, e maka dungna ka ibaba ka ia gawah-gawah ras natap-natap, e me kap ku sada nari, e me kap ku neraka. Janah kai si terjadi ituriken i ja ndai bas neraka ndai nina, maka i je idahna si tuhu-tuhu sengget kal ia. Sebab kai? Kepeken e me si idahna nina i bas neraka ndai nandena sendiri, si enggo leben mate, si enggo leben ngadap, nadingken kegeluhen enda. E maka megogo, sedih akapna. Sebab kai? Kepeken nandena enda kepeken nai tuhu mehuli. Baik, tapi kai la itandaina Tuhan Yesus. Janah tentu arah enda lit sada pesan mengatakenca man banta, maka kebaiken kiniulin labo enda kepeken baba kalak terkelin ras bengket ku surga, tapi kalak e me kap si ia nandai Tuhan Yesus iperidiken i bas gelar Dibata Bapa, Anak ras Kesah Si Badia nge kepeken, maka banci terkelin ras bengket ku bas kinirajan surga. E maka nina ndai i jenda ikatakenna, maka peridikenlah. E maka disinen gerejanta, gerejanta e me kap menganut baptisen anak-anak, ntah pe baptisen kitik-kitik nari. Alu e ngatakenca man banta makana gelah anak-anak e ibabai ku Dibata, gelah kitik-kitikna nari enggo itandaina Dibata, enggo ia sikerajangen Dibata, enggo itandaina Tuhan Yesus. Janah tentu kenca si e lit denga memang proses terus-menerus guna banci bertumbuh. Peridin kitik e me kap ertina nindes dosa. Kitik-kitik nari enggo e me kap itindes dosa e. Gelah alu bage ola kari kenca enggo galang makana itindes enda enggo bagi si mesera sitik nindessa. Ibarat batang kayu ndai, adi enggo akarna tentu enda mbages uratna, e bicara ruah tentu mesera ngeruahsa. Jadi bagem pe dosa e. Adi enggo erkuasa i bas kita, nggeluh i bas kita, berakar i bas kita, sulit ngaguisa dosa-dosa e. E makana i jenda me ibabai kita nina ndai i jenda maka kitik-kitikna nari. Ya. Ibaba, iperidiken. La kenca enggo galang. La ngenca enggo mbelin. Mon-mon eng si erbahanca maka sidah kita enggo mesera bagi ning kami ndai, lako banci ngeruah dosa-dosa ndai. Bahkan kai sidah kita, lanai lit waktu guna pekenasa pe, guna banci e me mpehuli lagu langkah ras si debanna. Seh maka kai sidah kita, ya, dungna lit keluhen-keluhen pe, enggo gia ku gereja, enggo ku Berita Si Meriah, melonca ku Berita Si Meriah. E maka lit nge nande ngatakenca nuri-nuri bas nina sada PA Moria, "Aku anakku ah seh kal gutulna." Reh ka nina sekalak nande si deban ngatakenca, "Ya, bujur nge kam e teman, adi kam anakndu nca gutul, adi aku la anakku ah nca gutul, ras bapana pe gutul kerina," nina. Kepeken isik-siki kai maka bage, e kap maka ban melaun kepeken ndube ia ku Berita Si Meriah ntah pe iperidiken. Si erbahanca makana enggo mesera ngeruahsa dosa-dosa ndai kerinana. Ya, tentu labo ka ngatakenca makana kalak si peridiken mbelin, ya, makana bage kal kegeluhenna, lang. Tapi lit si bage si idah kita. E maka mehuli maka kitik-kitikna nari si baba ia e me kap guna e me iperidiken i tengah-tengah gerejanta. Em ndai tugas gereja i jenda ikatakenna. Jeng tole ka ikatakenna ndai i jenda, tugas ajar-ajar tah pe tugas gereja si peduaken e me kap mpelawes setan-setan. Ngerana e me kap i bas cakap si mbaru. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, tentu enda harus siakui sada kekurangenta i tengah-tengah gerejanta. Kita kuat i bas tugas si pemena ndai e me kap mberitaken Berita Si Meriah. Adi er-PI, cukup luar biasa kita. Tapi i bas si peduaken enda, e me kap mpelawes setan ningen e ndai, enda salah sada si idah maka kurang kal enda idalami i bas kita. Janah enda mungkin banci ka jadi sada persinget man banta pe arah kebaktinta i bas wari si sendah enda, gelah tole banci ka min enda kita pe nggeluhken i tengah-tengah gerejanta, belajar lebih dalam, lebih mbages ka, e me kap tugas-tugas gereja bagi kai si nikataken oleh Tuhan Yesus man ajar-ajarNa enda ndai. Ya, adi lit si idah kenca kalak si bage biasana bas kita adi ndube, ya, lit kalak beluh misalna mpelawes setan, mis kita curiga, bahkan lit kang ihambat, istop, ianggap karismatik, Pentakosta ras si debanna, bagem, ya, si idah pemikiren-pemikiren i bas kita. Padahal jelas ikataken ndai i jenda, makana kam nina ndai i jenda, tanda-tanda si nemani kam e me kap la banci lang ipelawesndu setan-setan nina ndai i jenda. Jadi sekali nari enda siakui salah sada kuakap kekurangenta untuk uga kita gelahna nggit min kita erlajar. Ya. Labo ka la lit i bas kita, lit. Ya, saja la mbages i bas kita. Ya, tah kami nge lit pendeta, lit nge enda pertua, bahkan ya, bahkan lit kaum awam pe mampu. E me kap si nikataken, e me cakap si mbaru, bahkan mpelawes setan-setan enda i jenda, mpelawes e me kap kuasa-kuasa kegelapan lit. Ya, adi bas pengalaman-pengalaman pelayanan kami, mungkin enda pe melala banci saksiken kami. Ya, apalagi kap ndu adi i kuta-kuta, kalak-kalak si seluk, enda megati kal ndube ihadapi kami. Kalak-kalak si berhubungen ras e me okultisme ndai, ningen kuasa-kuasa kegelapan ndai pe melala, ya, idapeti kami, ya. Janah enda kerinana salah sada ka pe si iakap kami tantangen gereja si hadapi kita seh i bas paksa si genduari enda. Enggo pe ia iperidiken bagi katanta ndai, banci lenga tuntas, lit denga i bas ia, banci lenga lepas. E maka tugas enda ikataken ndai i jenda, maka nina ndai i jenda, la banci lang nina ndai i jenda iberesken enda. Janah tentu i bas dunia si bagenda pe maun-maun enda tanpa sisadari kita ka, e me kap lit nggeluh i bas kegeluhen-kegeluhen rumah tangganta. Bagi kami ndube pernah kang ialami kami, sekalak anakna rusur kal kerasuken tah pe keseluken ia. Ternyata nce selidiki-selidiki, labo kepeken bas anakna enda nari reh, tapi kepeken enda erkiteken orang tuana, bapana ras nandena, si ia ngguru-ngguru, ntah pe mindo pemeteh-pemeteh. E maka kedungenna antenana ah ndai seh maka dungna e me kap anakna e me kap iganggu rusur. Enda kerinana gambaren-gambaren ras mungkin melala denga bagi kataken ndai i jenda kapndu mpelawes setan-setan akapndu ndai i jenda kalak Karo melala kal kita enda terlibat ras kuasa-kuasa gelap okultisme perbegu, ya, ku guru si mbaso. Kerina e banci sidah kita gambaren-gambaren kai bas minggu si enggo lewat kerna gambaren naga kuasa iblis setan ndai nina kuakap enda melala denga si hadapi kita. Bagi jah katakenna jah ndai naga ndai merawa nina akapndu ndai i jenda, e lit denga nge sidah i bas e me kap bentuk-bentuk si genduari enda pe sidah kita, e me enggo pe ku Berita Si Meriah ku gereja, banci kang pe enggo ka pe jadi sedahin rusur merawa ras kai si debanna, enda banci saja erkiteken mungkin lenga steril i bas kegeluhenna. Sebab kai maun-maun la sisadari enda terjadi, sebab megati kal nge enda kita enda, apalagi pengaruh-pengaruh budaya ajaranta, e me kap si ngaloken kita, kadang-kadang lit i je praktek-praktek si bertentangen ras kiniteken, janah e praktek-praktek dunia, ya, gelap ntah pe ajaren si ndube. Katakenlah e misalna, pernah kang misalna, ya, katakenlah enda mbereken besi mersik. Ya, e maka bereken tumbuk ladah ndai. E maka lit kang idah kami seh maka anak ndai kapndu, ya, mersik memang tuhu, merawa. La ia mbiar kai pe. Seh maka bagi katanta ndai, ya, anak ndai kapndu reh belinna jadi orang tua, ya, banci kang kedungenna pe ia pe merawa tena kata wari pe la, emosi kata lala. Ya, mungkin panas. Kai maka bage? Mungkin balit benda-benda ndai si nibereken man bana ndai kapndu. Erbahanca maka ia panas ras si debanna. E maka lo teta mamang bagi katanta ndai dah ndu ndeharana pe bagi katanta ndai murah kal akapna KDRT, pekpekna ras si debanna. Miskin ia emosi bagela. Engkai kapndu maka kenana banci jadi bage? Enda banci siperiksa, tah lit denga nge enda, sengaja ntah la sengaja si lit i bas kita, e me kap, ya, si berkaitan e ras dunia-dunia okultisme ndai. E maka lo teta mamang dah ndu lit nge mbarenda bage katanta ndai, turi-turinna kapndu, ya, mate perbulangenna ndai kapndu, reh kapndu gereja, ya, pulih, ya, adi bagenda kal, ya, kam pe, ya, tetaplah kam megegeh, semangat kam, ku gereja kam. Nina kapndu si ngapuli, labo hanya ikatakenna, ya, alu bage kari, adi kam ku gereja tutus, ya, tek kita makana bapanta ndai pe enggo sikap inganna i surga nge ia, je pagi jumpa kang kita ras ia i surga pagi. Rehna nandenta ndai ngatakenca kai kapndu nina, ya, adi bage padin me aku lo pedah gia ku surga, adi jumpa denga ka kin ras bapa ndai mulihi. Biasna me enggo medate kal aku banna doni enda nina, jah pe pagi medate denga kang pagi aku banna nina. La kalak merhat ku surga. Enda mungkin gambaren-gambaren si banci sidah kita. Melala praktek-praktek sidah kita, e me kap, baik sengaja ntah la sengaja, e me praktek, e me dunia keperbegun i bas kita, apalagi kalak Karo. Kalak Karo terkenal lit begu juma, begu ganjang, begu ture, begu kurangen, begu tah segala, begu kai deba. Begu gendek ras si debanna. Kerina enda ndo mentengkingen kerinana enda, tapi lit kang enda bagi katanta ndai, la ka mentengkingen. Pernah kam mbarenda dah ndu lit kang begu, lit sekap pendeta, latih akapna guna kai mpedarat begu ndai bagelah, itengking-itengking sekali, lalap gua pe ban, enggo pe keris, ya, enggo keris sorana, lalap la ndarat-ndarat, dia dungna katakenna man temanna pendeta si deban, gualah bane sok selama enda ia banci mpelau setan-setan, bagi kai kataken ndai jenda ndai, sekali ndai lanai banci. Ena kam yah na pendeta senari ndai. E maka lu manjar-anjar ia manjar-anjar, seh maka bagi katanta ndai, ya, dungna kapndu itotokenna, labo megang sorana, labo ia serko-serko pe lang, labo itengkingna pe lang. Tapi seh maka kedungna lepas kalak ah ndai. Enggo yah, enggo banci gua la. Gua maka banci bandu lepas na kapndu. Ya, la kin ah ndai mentengkingen nina. La kin ah ndai perlu serko-serko ntah pe bagi si bandu ndai na. Jadi kam gua bandu nina. Ya, aku kukiapken saja ndai na. Gua kin maka bage nina. Sah ndai begu pasek kin ah ndai nina. Maka gua pe mergang pe bandu, lobo begina kai begu pasek kin ah. Maka kiapken saja nina. Bage ke, maksud kami ngatakenca bagem kepeken. Ma enda pe perlu kepeken kita enda erlajar, uga nge enda menghadapi kerinana enda ndai, em pelayanan gereja. Maka ning kami ndai perlu kal kita erlajar i bas kegeluhenta enda, kai si kataken ndai i jenda ndai. Apalagi ka ndai katakenna kakapndu ndai i jenda e me kap uga e me mpepalem kalak si sakit. Adi tamakenndu tanna i babo kalak sakit e, malem penakitna. Enda salah sada pe kuakap pekerjaan gerejanta pe si sangat-sangat ndauh kal kita tading enda ibandingken ras gereja-gereja si deban. Ya, telu tugas gereja ndai: mberitaken Berita Si Meriah, mpelawes setan-setan, ras mpepalem kalak si penakiten, nina kapndu ndai i jenda. Kuakap la melala e me kap kesaksin-kesaksinta si bagenda, si mujijat-mujijat luar biasa. Tapi labo kalah lit, lit. Ya. Saja la ka bagi kalak ah ndai ka igembor-gemborken kal bage, lang lit nge, tah kami kang e. Sa kadang-kadang bagi katanta ndai, adi enggo dung i bas si peduaken ndai, ya, ia terlibat i bas dunia okultisme, kejahatan, kuasa gelap ndai, pada umumna ka, penakit-penakit pe nantang kang sekaligus i bas ia. Pengalaman enda pe megati kang kal nge enda idah kami bagelah. Beres ah ndai, beres ka, ia me kap penakit ras si debanna. Memang guna pemberesen e pe labo ka gampang, labo ka mudah, lit kang enda syarat-syaratna ka. Tapi ambin la gia mungkin secara nyata silakoken kita, tapi gerejanta enggo ncidahkenca praktek e mekap, lako banci nambari kalak si sakit arah pelayanan-pelayanan gereja. Sidah uga zendingta, melala rumah sakit, i Sibolangit, i Lohesimumu, rumah Kabanjahe, i Kabanjahe sidah kita, seh ngasa genduari. Enda kerina ma dalam rangka kai si nibahan Tuhan Yesus ndube. E mekap tentu ya, i bas bentuk si genduari enda, pelayanan modern enda memakai tenaga medis. Ya, labo ka arah toto ngga ngenca ka. Sebab Dibata pe mereken dokter ka nge sebagai perpanjangenna guna banci pepalem kalak si penakiten. Tapi uga enda i bas kita genduari e mekap bagi ndai katakenna, adi itamakenna tanna i babo kalak sakit e, malem penakitna. Uga kita mengaplikasiken si enda. Tah la gia terban kita mujizat bagi kalak si deban. Tapi hal-hal si sederhana kelah gia. Malem penakit nina arah iberekenna, idudurkenna tanna. Ya, mungkin arah pertolongen, arah penampat, arah kekelengenta. Sebab sieteh arah kekelengen e pe perehken kemalemen ate ntah pe kesembuhen kang. Bagem sidah kita ndai i jenda tugas gereja, lako banci siterusken e, kenca si e, e maka nina ndai i jenda ayat 19, kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajarNa ndai, e maka iangkat Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Sekali nari ngatakenca i jenda maka arah enda Surga e lit. Bahkan ikataken ndai i jenda kai sada pembelajaren persinget man banta. Maka i bas awalna ndai teks enda, Tuhan Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajarNa si 11 kalak, berarti lit minus i jenda, e mekap sada, e mekap si Yudas. Lanai ia i je. Tentu enda pe jadi persinget man banta kita kerina sebagai anak-anak Tuhan. Tujunta bagi katanta ndai e mekap gelah kita kerinana e mekap ku Surga. Gelah alu bage kita pe atan ka kerinana pagi bengket ku Surga e. La kita tading bagi si Judas, e mekap kedungenna sidah kita, ia e mekap erkite-kiteken enggo idayakenna Tuhan Yesus, seh maka sejarah mencatat ia melakoken e mekap bunuh diri. La ka pergudakenna, lang labo miskel ia iukum. Tapi banci denga min ndai ia bertobat, tapi mungkin tah ban biarna si debanna si erbahanca ia kedungenna melakoken bunuh diri. Tentu enda pe jadi sada persinget man banta i bas paksa si genduari enda. Lit denga kesempaten untuk bertobat ras jera man banta. Billy Graham pernah nuriken e mekap kerna sekalak e mekap si antri menuju barisen ku bas pintun Surga. Erbaris bas pintun ndai. Si menarik nina, e mekap tanda kalak banci bengket ku bas Surga ndai nina, asal ibunyiken musik, berarti banci ku bas. Bagem bapanta lit sekalak bas barisen ndai, enggo 25 meter, 10 meter, 5 meter. E maka enggo bagi si erdebet-debet sitik ia. Dungna bagi katanta ndai 3 meter, 2 meter. Enggo 1 meter. Tapi kai, la lit musik. La ersora. Erbahanca maka kedungenna bagi katanta ndai berarti la ia ku bas. Dungna bagi katanta ndai, tuhu-tuhu memang la lit musik ndai kapndu, la lit e mekap si ngalo-ngalosa. Dungna e maka serko kapndu ia. Seh maka nina cilaka pene me enda aku na kapndu. Kepeken so iarap, kepeken kai si terjadi, kepeken i bas paksa si e, i sampingna e lit ndeharana, e maka imedaki ndeharana ia, kepeken ah ndai bapanta ndai ernipi kal kepeken nge ngenca. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, enda pe jadi persinget man banta. Kita enda e mekap lit denga ibereken waktu man banta guna bertobat, guna bengket ku bas Kinirajan Surga e. E maka mari sicikep kinitekenta, mari gelah kita tetap e mengendesken kegeluhenta man Tuhan, gelah alu bage ras-ras kita bagi kataken ndai, gelah i ja aku, i je kam pe nina. Pergunaken dage waktu si lit enda, laweslah, beritakenlah Berita Si Meriah e. Tuhan Yesus nangkih Ia ku Surga i Bukit Saitun nari. Seh ngasa genduari sieteh i Bukit Saitun enda, lit i je dua tapak-tapak Tuhan, nahe Tuhan Yesus. I je nari me Ia nangkih ku Surga. Ertina kai e? Ngatakenca man banta, Yesus pernah hadir ras reh ku tengah-tengah doni enda guna melayani, guna ngajari, guna mpepalem kalak sakit, mberitaken Berita Si Meriah. Tapi Ia enggo nangkih ku Surga. Kai kin ertina Yesus nangkih ku Surga man banta tole? Ia lanai lit. Ia enggo nangkih ku Surga, alu bage Ia si enggo lanai lit e gelah lit Ia arah kita. E maka enda me ndai ertina pe Minggu kenangkihen Tuhan Yesus nangkih ku surga enda. Lanai misi e mekap edukasi ngenca, tapi misi aksi ngelakoken kai si lakoken Tuhan Yesus man banta. E kam si lakoken arah perbahanen-perbahanenta seh kita nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken. Enda me jadi sada kemalemen ate man banta, tek kita tujun kegeluhenta kerina ku surga rumah Bapa, i je me ingan senang bagi si kataken i bas kitab ende-endenta. Terpuji gelar Tuhan. Amin. E maka, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami kataNdu. Tuhan dage si pepankenca, gelah kami pe ngelakoken perentah si ajarkenNdu man ajar-ajarNdu. Tugas-tugas gereja i bas paksa si genduari enda, lako erberita, mperidiken, dingen pe mpepalem kalak si penakiten, pelawes setan-setan, kuasa si iblis, gelah kerina anak-anakNdu banci imenangken bagi ndube enggo cidahkenNdu. Pasu-pasu kataNdu enda, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh me enda paksana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahenta, nina Kata Dibata, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man bandu. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Mari tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 272 ayat 1 ras si peduaken. Ise kin kami? Mari ras kita ertoto i bas doa syafaatta, toto kita. La erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, si enggo banci idengkehken kami kataNdu. Kami pe banci radu ras kerina anak-anakNdu amin gia i bas rumah-rumah kami sekalak-sekalak, i bas jabu-jabu kami, lako muji-muji Kam, i bas kebaktin peringeti kerna kenangkihenNdu, e me kap ku Surga. Sada jaminen man kami, gelah kami pe pagi, o Tuhan, radu ras Kam ringan i Surga i rumah Bapa ingan senang e. Pegegehi kiniteken kami, gelah kami pe tetap setia, Bapa, seh nimai kerehenNdu si pedua kaliken lako mbabai kami. E maka i bas sada e Tuhan, ajari kami terus selaku gerejaNdu, guna tetap pe nehken perentah-perentah si enggo ajarken Kam man kami. Jenari Tuhan, ertoto kami terus kerna kondisi bangsa ras negara kami. Tangkas mataNdu natap ngidah i bas paksa si genduari enda, Bapa. I ja enggo me enda piga-piga dekah, e me kap wabah virus corona, si lenga enda idah kami, e me kap cara tuntas enda banci ngadi. Tuhan, mekuah ateNdu. Cidahken Kam kuasaNdu. Terlebih Kam banci, Tuhan, mbereken e me kap kesembuhen ntah pe kemalemen ate nandangi kondisi e me kap doni enda. Gelah alu bage banci tenteram sikap mehuli bagi ndube itepaNdu tangtangna ndube. Cidahken Kam kuasaNdu e, Bapa. Kam si mpelawesna kerina e me kap virus-virus enda, alu makeken kerina usaha tindaken pencegahen si lakoken i bas kebijaken pemerintah-pemerintah kami, bage pe kerina radu ras kerina institusi si terkait, para aparat keamanan, TNI, Polri, bage pe BNPB, kerinana Tuhan, idahndu uga usahana lako banci enda memutusken mata rante enda. Tentu i bas sada enda, Bapa, lit keterbatasen ras kekurangen. Tapi i jem kami mindo perkuah ateNdu gelah Kam si nempurnakenca i bas kerina usaha-usaha enda. Bereken kesadaren pe man kerina warga e me kap kami enda, rakyat si nterem enda. Gelah alu bage, Tuhan, kami pe tunduk patuh, taat kami, menjaga, dingen pe guna memutus mata rante enda. Terlebih-lebih, Tuhan, toto pe kami man baNdu, gelah Kam pe si masu-masu kerina, e me kap tan-tan dokter perawat, si erdahin i rumah sakit, si ia, Tuhan, la erleja-leja, la erngadi-ngadi guna pepalem anak-anakNdu si enggo terdampak enda. Masu-masu Kam Surga nari, pakekenNdu ia, gelah ia jadi saluren berkat ras pasu-pasuNdu. Taneh toto kami pe kerina anak-anakNdu enda mejuah-juah, sehat-sehat ka ia. Dingen megegeh paguh i bas ndahiken Tuhan. Kam si ngampangi ia, Kam si njaga ia, Kam si memeliharaken ia. Kerina pe anak-anakNdu si kote si sakit i rumah sakit, bereken semangat, bereken pengarapen, kiniteken si paguh, terlebih gelah igejapkenna keleng ate si rehna i bas Kam nari, alu makeken tan-tan si ngerawat ia. Bapa si ni Surga, kami pe kerinana enda, pegegehiNdu kiniteken kami, i bas kami ngalaken tantangen i bas paksa si genduari enda, peliharaken kegeluhen kami. IdahNdu Tuhan, uga genduari enda, tentu melala dampak-dampakna ku bas ekonomi, usaha, pendahin, pencarin. E maka masu-masu kami Surga nari, Kam ka si ncukupken kebutuhen kegeluhen kami. Mejuah-juah sehat-sehat kami kerina, baik anakNdu si kitik denga si enggo mbelin, raduken ras orang tua kami si enggo lansia pe kerinana. Gelah kami pe Bapa, i bas masa-masa si genduari enda, tetap terkepkep, terlindungi, terjagai kami. Terpuji dage Kam raduken ras persembahen kami endesken kami, sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 295, 1 ras 2. Meriah kaluku. E maka mari radu ras kita kerina lako mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Sope kita mulih, mari dage sialoken pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluhken ngikutken kerina si enggo icidahken man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.